Sopite ho, tunia hi umchan pha het dinga khoh ho isei diu ahi jeh in, lungset tah in ka channel subscribe bol lou lai hon jong ga bol hitiuvin, chule atop chan gei ana ngaikhom ute. Amasapen in naosen chapang bol dan ana veu te. Napot le kom teng le chapang naosen deium tahtah namu teng le ipi nalo ji em? Abang chun abeng pou kimehpi in, akichop in, anahkui pou kimehpi jin ahi. Hiti ho nabol jouse chu henge nadei ahi jeh a nabol ahi nai. Hinla, sada mumna, beri chepna, abang bang hi kamnam siang umin ahi. Hiti ho naosen atidong lai, nachom a beng namehpi ho chu amaho dinga natna thiang pang thei ahi. Chapang idei mana abeng meh a mo chop chop sanga chun, aluchung joh hi ichulpi ahile apha joi. Anina a, chapal. Mi in a nache teng le chapal hih in, kengkoh ho hih in, hiti ho jouse hi mi in a mo bu lutlut hih in. Ajeh chu insung sutheng ho ding hung gelpeh ngai in ahi. Mi in a leitol a sandal kengkoh ho nakoi ahile bulut khel angai poi. Nangin na in a nabulut ji mana mi in a namo bulut lou ding ahi. Athumna a, beri chep. Mi in a nache teng le beri, cigarette kiti ho hi mo chep chep hih in. Ajeh chu nangin nachep mana mi jouse chep dinga nagel kha am? Mi in a nache kom teng le ashtray ho ven lang, ahilouva ahile ichep nom mana, ijamo mana, henu hepa hiloule he u he nao, beri nachep ji uvem tia doh khel angai poi. Ajeh chu nangman nachep ma akhu nalhadoh chu khat tou khat in nakihiplut thei ahi. Na beri khu chu koiman nah nom lou hel ding ahi. Chujeh a hi jangai tin isanga len masanga hung beri chep chep lou ding ahi. Ijemtia ichep nom vel vel hi ahi jongle, mun khat a kithe onga thipbeh a gachep ding ahi. Hiche joh chu thil phatah ahi. Chule alina a, introduction, kimelhettona hi thil phatah ahi. Naloi napai khat chu napotdohpi ahile, nangin nahet mana chu naloi ten jong ana het diu tin ahi deh poi. Hijeh a chu ahet khah lou hi ahile, kaloipa chu ama amin chu chu ahin, tabang banga natong ahin ti ho chu naloi khat koma naga seidoh ahile, ama dinga jong agamlen be ahi. Nang lele nahet sanga chu naloi khat in nanga kona midang khat aga het kit jong chu thil phatah ahi. Angana a, mobile phone. Tulai khang ahin mobile hi aneilou koimacha um tapon, hijongle ipi ti iman jiuvem? Phone inei mana mo meh meh lou ding ahi. Meeting na ham, ahilou ahile isanga len lah a kihoulimna ho ahiloule mi thusei pen ho a mobile toh bilkul suhto jing ahiloule mobile meh meh jing kiti pa hi miching tina hipon, mingol joh ahi nom in ahi. Nang lele, ei lele phone nei akihipoi. Chujeh a chu imi jousen phat anei in, isanga len ho thusei pehna phone meh meh kiti jong hi mi imacha akisep lou tina ahi. Chule meeting na ho a jong min thu asei khoh laitah a, aning koi khat a natou a phone nameh meh jing kiti pa hi thil hoilou tah ahi. Chujeh a hi mobile jong, mobile phone kiti ho hi manphat na man ding ahi. Thil hin aphat bih nei banga chu kihoulim pet ahiloule, an neh pet ahiloule, meeting pet ti ho a hi phone hi mo meh meh lou dinga thil phatah ahi. Agupna a, time management. Phat man dan hi thep angai in, phat man dan nathep louva ahile, nathilbolna lam jouse a naboi ding ahi. Adeh a interview na ahin, chule office a natong ho jong hiuvin, minute khat avaigei jongleu boipha thei khat um jin ahi. Hiche jeh a hi phat man dan thep angai jin, mi phat jong japi ngai in ahi. Eima phat man dan ithep lou mana midang phat suhboi kha ding hi kichat um tah ahi. Min ipi ti phat aman am ti hi gel angai in, tekahna a milen milal hon kin khat ahin gon tengle phat ahin vettoh sel a ahin pe ahin, hiche amaho phat chu nangman neglect tah a langphang tah a nagabolpeh ahile, amaho aphat u nasuhboipi kha chu kichat um tah ahi. Chijeh a mihem kibang pon, mi phat hi japeh ngaiyin, hetthempi ngaiyin ahi. Respect. Kijato hi thil phatah ahi. Ahaosa penpa jong aboiyin, agenthei penpa jong aboiyin, aching penpa jong aboiyin, angol penpa jong aboiyin ahi. Mihem hin talent chom cheh kineijin, boltheina chom cheh ahi. Abang khat chu office a kichemin, abang khat chu lou natong umin, abang khat chu business in tin chule dangdang hijongle, mihem in anehna dinga boi cheh ahin, hiche jeh a chu koima kimusit to ding umpoi. Na insah na inlhangte chu nasanga avaichat mana, nanoise ham namusit ham hi ahile, hiche chun nangma hina phondoh joh ding ahi. Michingin mi anoise pon, mingol in vang mi anoise in, mi anotthap in, mi amusit joi. Thusei dan, thusei dan hi chihthei ngaijin, mi lunghanna ding ahilouleh mi lhasetna ding ahilouleh mi kana ding bep ma thusei theina nanei hi ahile, mi vangsetah nahi. Mi lunghanna ho nasei sanga chun seida jengin. Ajeh chu nakamcheng chu nahinpi ding ahin, nakamcheng chu nathipi ding ahi. Chijeh a hi chihthei ngaijin, thilse seidoh khat chu kimoh semphat thei talou ahi. Hinla, chutobang chana chu kamchenga kiseidoh theilou ho jong hi text message ahilouleh comment box ho hin, thil dangdang ho, phone ho hin kisei ngamin. Hinla mi lunghanna thei ding ho, thil phalou ho, text message ho a jong, message ho hin chule comment ho ana peh kha hijongle, mobile hijeng jongle min ana screenshot thei ahi. Chijeh a chihthei ngaijin, thu tam sei sanga angailha joh a ipan ahile apha joi. Mi kipana ding hilouleh thilpha ding naseidoh theilou ahile, angailha joh in pangin. Hiche chu miching umchan joh ahi. Kiloikhomna hoa akam tam pen hi golouvin, angai tam jo pena pan joh ding ahi. Akona, kipa thusei. Kipa thusei kiti hi apoimo tah ahin, mi taphot in ajou ji pon ahi. Ibol theilou khat, isei theilou khat, itoh theilou khat min ahung tohpi ahile, kipa thu sei ding hi haimil lou ding ahi. Iboi ihahsat kom tengle panpi thumna mi kom inei jiuvin, hinlah min eibol chaipeh tengle kipa thu sei ding ahaimil lou mi ana kiumda ji poi. Adeh in, sum le pai ingaichat kom tengle mi kom in kitao lel lel. Min sum le pai ahin peh tengle kipa thu sei ding ana kihaimil ji tai. Hitobang mi ho chu ahung boi kit, hung hahsat nikho tengle akithopi ding mi um nalai dem? Chijeh a hi, isanga neo chunga jong kipa thu sei ding ahin, inu ipa, isopi, iloi ipa hijongle, ibol theilou khat, isei theilou khat min eibolpeh ahile, kipa thu sei ding hi haimil lou ding ahi. Kipa thu naha sei chana koiman namusit pontin, koiman nanoise ponte. Kipa thu sei theilou mi kiti chu mingol ahin, kipa thu sei jing ho hi agamong alenin, mi lungset, mi ngainat jong achang uvin ahi. Treat. Nadongmanu, nadongmapa ham khat chu restaurant a napui a, thil mantam tahtah nanehpi chu phanai. Ahivangin nupa nahi hon pon, hung kikhen thei nahi hon e. Naloi napaite toh thil mantam tam a naneh a natreat jong chu phanai. Hijongle loi le pai te jong hung kikhen kit thei ahi. Ahivanga nasopi toh kikhen thei nahipoi. Naloi le napai, nadongma ho thil mantam tam a natreat sangin, nasopite treat ding haimil hih in. Nasopi nanehsah nachunga kisih pon nate. Ole, khatvei dingin hichan hin ning apot hitiuvin. Dih isah uva, pha isah uva ahile, anoi langa chun kiheto tin comment box a hin peuvin lang. Chule, ahithei chan in lungset in ka channel jong hi subscribe ho neibolpeh uvin lang, share hih in, like ho hin bol uvin lang. Mabana jong tisanga phajo le hoijo ahung pot theina dingin notification bell chu onsa nakoi hitiuvin.